Hello guys, just wanted to remind you to stay home and be safe, and why not work on your car. And if you're new to this channel, consider subscribing, show some love, leave a like and comment down below, and yeah, hope you enjoy the video. Issand. Seda pole küll vist kunagi küljest ära vahetada. Ei saa tihti vahetada. Kõrdi kõikub vastu. Vaata, sa võid värle lennata kuul. Mis asi? See tuli siit küljest ära. Petru selle võtsi. No see on küll õige.